Yo, what's up mga igala? Anay kamatay, dagang-dagang tao. Bago ang tanan mga igala, gusto ko magpasalamat no sa pag-invite sa kuha. Pero dili paya sa kasing-kasing mga igala kay usa ko sa napili nila nga mo portray as Reyna Bulakna. Pero buhat kulang man og ako ka diri. Tao na to si Son. Anay Son, buhat makagawas yung ka diri si Son. Please welcome, walay lain, ang ipangga ni Habibi, Sean Pelayo! Que por tu culpa me la paso desvelado, que tú me amas cuando escribas separado, te importo yo me calo, mamita tú me encantas, solo dime que salsa, que yo me voy para allá, me dice pa' acá, Lapu-Lapu City. Oy, daghan salamat for having me. And you know that I'm Messiah. So wow, thank you so much. Maraming salamat. One more time matatagal sa masibang papa. Sean Pelayo and Habibi, please. You may join them. Sir, ma'am, that's the yes. Tayo sa mga extension. There's more. Daghang salamat pag-usap, Habibi and Sean Pelayo. You may now take your graceful exit. Thank you so much. Time check. Siyempre, of course, daghang salamat.